Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zená maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzote amanot rakí buli re. Gat ocúk óileyo kissú hóbor de asé, bái inde beci tong gorer hísabe onorar modde abbar aá hoijje bái indere, foila cúrur maze duar aros bái ain. Yar baade Bangladecor Rohingya refugee camp or maze Rohingya refugee maa boin baf bái ókkolore din rait 24 gonta soge bordac no óiban, dile bordac no óiban, héndilla zulum ókkol, zazulum ókkol goródde inore bordac gorí no fari. Bangladecor APBN fulicor prodhan zennúa nam Abdul Momin, híbare thiañ di foicá di kissú Rohingya dhahait ókkole de asé, zazulum ókkol goródde yián zani fariyóre híballa case gorá gil. Deikké onora bái inde, íbare dóri nil goi, íbar fúañti aró tin zon APBN fulicor boro dóri nil goi, dháka nil goi. Te íbare kanun mote zin zin gorón asé goijjé. Toi yar baade óite camp or maze deikké onora kissú kissú dhahait dórat foijjé de asé. Tóile karwai cúru óiye. Yá yó hoilam de bái indore onora intezar goró, in dhángori, camp or mala inore dhángori ruki no fare. Kiyólla? Bangladec óilde jomhuriya dec bái, democracy dec. Yián añárar Bormar dóilla military hókumot no. Mon mane itar dór, itar ban, itar mar, en fare de, in military hókumotot fare de, in cáhi hókumotot fare de. Jomhuriya decor maze héndilla gorí no fare. Íba zetó dhoóñr óibo goi, íba héndilla gorí public ore zulum gorí no fare. Sóiyi óile uddúa, yiánore zasai gorí sai baade ain kanun mozin, kúla damagar kanunor honó kélaf onne, duniyar lor honó kélaf onne, ítara báfibo, kiyólla yián democracy dec de tolla. Tóile yá bái indore hoilam de, time ore intezar goró, wokto ore intezar goró, incállah bekkún ói zaibo. Tóile añí gat ocúk hísabe onorar modde daily kúckobor loi aini no fari. Te aijja de asé, deikké onora, Bangladecor foreign minister A K Abdul Momin sáb, íba uddá loi aró de asé dhoóñr dhoóñr MP ókkol, aró Bangladecor boro boro ei dhángor ókkol de asé Bangladecor Rohingya refugee camp or maze zaiyóre ítara doura goijjé. Héçe de asé dhahaitor prodhan zennúa asé, in nam loito mone hoór, na faikká ítar liyó interview goijjé, tar hotá maze te fasi giyé goi. Yar baade aró gura gura fuaindóttu, maiyafuaindóttu interview ókkol loiyé, A K Abdul Momin sábe loi baade de asé, íbaye zani faijjé de, camp or maze hone zulum gorédde yián. Dhahait ókkole e ziín de asé zulum goijjé, zará añí nam lonor, ítara de asé nize zulum goríyore ar uggúa hókkor jomator uore de asé tará elzam dito. Te ehón surai bekkún dóra fori giyé goi. Te muúmikká zaiyóre bái ain oktore intezar goró de, yazin óiye ciya. Muúmikká endilla camp or maze e party hín dhahait, honó dhahaitor party, ziíne Rohingyare zulum gorer, ekzon uddá tái no faribo, incállah biiznillah, Allar fozole hoidde. Oktore intezar goró, onora no dór faraiyó. Oktore intezar goró, lekin honó department Rohingya refugee camp or maze gile onora hókkan hoiba, honíkkare no doraiba, honíkke kissú gorí no fariba Allah baade. Hókkan hoiba, onorar uore zulum uddin zodi rukaito mone hoile hókkan hoiba, zeén lajja hoiyo. Yar baade, mor báiyain, muúmikká intezar goró, incállah biiznillah, 4-5 dinor bútore ki óibo, incállah biiznillah, camp or hálot Allaye bodoli dibo. Ziíne mozlumore zulum goijjé, honó dino íno thiki zai no faribo, ítarattú toba borbad, camp ottú dag foribo. Yián óilde báiyaindore ekkán kúckobori. Yar baade hodún báiyainde hoódde asé, hoódde dhahaitor prodhan zennúa asé, Kue Kue Ling íte de asé, Abdul Mominor muúntu zaiyóre asé, íte hotá kene hoi faille, Abdul Momine hoódde íbare dóri kiyólla no felaile, ó báiyain, ó bodda ókkol, añára onora óilde military kanun decor manúic. Te ín añárar mon mani hotá, ín military mon mani ham goijjé de, ín añárare zulum goijjé de. Hín eçé dec yián no fare. Bangladec hoódde yián democracy dec, jomhuriya dec. Uggúa gura fuar uddúa ekkán right asé. Híba ki hoódde yián, uite zetó dhoóñr óibo ki zetó fúna foribo. Buijjó né? Tóile Bangladecor Rohingya ya refugee camp or maze ziba giyé, Bangladecor foreign minister A K Abdul Momin sáb, íbar fúañti aró hé elakar MP óite aró bout dhoóñr dhoóñr ókkol giyé, deikké onora. Te ítara mamela yiánor tahakik goitté giyé de. Mujrimore dóitté giyé de no, añára onorattú buzá foredde, mujrimore dóitté giyé de no, tahakik goitté giyé de. Engori camp or maze Rohingya refugee ókkolore zulum gorédde hone gorédde. Yar age case or maze bekkún gorá gil, tinnán dorhas gorá gil, bazi ókkol, tinnán tin zagar maze gorá gil. Ekkán OIC t, ekkán Kúla Damagat, ar ekkán Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina sahabar hañsé. Tinnán tin zagar maze dorhas goijjílam. Báiyain, hotá hoibálla furosot no faile añáttu kaza cúru ói giyé. Mor báiyain, direct ín de asé mamela tui aiccé de. Tóile ín asté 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 ói de onorattú intezar gorá foribo. Ítara tahakik goitté giyé de, zulum ín hone gorédde. Etodin kiyólla no ruker? Giya Bangladecor APBN fulicoró de asé ítara dóri loi zai, tahakik goríyore, tar baade kiyólla bon no ór. Ín zulum gorédde hone, goráidde hone. Yián direct de asé, Ó dorhás goijjé de fúañttu report foijjé, ítara uore pressure foijjé, direct giyé de aijja. Tóile cúkuriya de gorí báindor, awwalan Allar cúkuriya, baade zará hókkan, hók interview diyó, sóigan hoiyó, onorar cúkuriya, búmika nila de asé, bout department zaibo onorare, kissú bed dóri zaibo, public boni zaibo, onorattu hókkan hoó foribó. Onorattu zodi zulumttu bacito mone hoilé, Rohingya refugee maa boin, baf bóin ókkol, onorattu hókkan hoó foribó, aijja hoiyó fán. Tóile hodún báinde hoóde, hoóde íbar ekela bon no goré. Dhahaitor zibá prodhan asé, ítar ekela bon no goré. Ítar bon goitté giyé de no. Ítara tahkik goitté giyé de, en ken mamala. En gorí de asé, giya yó hefazoti fouj diyé, giya yó diyé, security yó diyé, kemor maze. Í tókala zulum bon nor, ínore tahkik goitté giyé de, buijjó né? Ítara dóitté giyé de no. Honikkáre no dóribo. Há, ehón dóribo. Búmika de dóribo. Tahkik gorí ítara zani faijjé de zulum hone gorédde yián. Onora fuinno añár mukke no hoiyum, onora fuinno zulumkar honnúa, honnúa zulum gorédde yián sobut óiye, íba Abdul Momin sábe direct hoi diyé. Buijjó né? Kempor bútottu ítarattu dá uore búmika entezar goró, onora oktore 4-5 dinor bútore incállah biiznillah e dhahait ókkolottu kemp sári dá foribó. Te oktore entezar goró báiyain, añáttu gat ocúk, tar baade yó onorare kúcbori yián dibolla hoijjé de, hodún báiyain no buzér. Buzái dibolla hoijjé de báiyain. Hókkor sáñte Allah asé, añára honikkáre zulum no gorír. Añára zine zulum gorér, zulum mitháibolla bóli añára saidde, añára hodún mozlum koum, añára hókkolla bóli lorir, añára hókkolla bóli abas tulir, añára mozlum ókkolore zulum gorédde yián, añára honikkáre bodnam no goijjúm, añára zeçé fari, duniyar de asé, dhoóñr dhoóñr kuthor muúntu, dhoóñr dhoóñr de asé ofisor muúntu, e kanunor muúntu, duniyar lor muúntu añára yián tuli dóijjum. Hás gorí Rohingya refugee maze faille mor báiyain, zulum iín boddac goitté mone hoilé, bon goitté mone hoilé báiyaindore hoó, arbar hoóidde, bout dilla department ókkol zaibo, onorattu hók hotá hoór, honikkáre dhorai no faribá. Mari no fare, illa Allah bade, honikkáre mari no fare. Buijjó né? Onora hókkan hoi diba, zulum hone gorédde yián sóiyi sóiyi hoi diba. Toi búmika incállah entezar goró, 4-5 dinor bútore ki óibo, yián ekkán democracy dec hísabe de asé, iín mamala iín óiye de kanuni ham hísabe, tóile iín aste aste gorí aibó báiyain, dhang gorí gorí no fare, kalla, Bangladec jomhuriya dec hísabe duniyar lor yó báfibo, United Nation or kanun or báfibo, OIC r kanun or báfibo, ICC, ICJ r kanun or báfibo, hono yiánor kélaf né, héçe hono kanunor kélaf né, iín bekkún báfibo. Uggwá tara hoi faillé yó, ite zulumkar, ite zulumor head, en hoi faillé yó, bóto gorí dóri no fare. Kiyólla ekkán duniyar law asé, ain kanun asé. Yiánottú hári fera foribó. Hétolla bóli time lagedde báiyain, kena gorí onora entezar goró. Onora sukun ot asé táko, onora dile itminan táke táko, hókkor sáñte táko, sáñt diba. Hañsottu no asé, dua gorí báiyain, zulumottu Allah añárar basai lefán, añárar decor hók añára joldi gorí re hásil gorí baade añára bekkún ódode añára Arkanor zominor maze zai, agor dhoilla añára mani, cúkkor zindigi goríbolla, Allah goráibolla, Allar hañsé dua goijjum. Oinno oinno koumor dhoilla, añára uggwá Rohingya koum hísabe de asé, azadi zindigi goríbolla Allah añárar toufik douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.